Sabeh. Kadén titiang pun suwung ngriki ben sabeh. Suksema. Kantun nonton. Ya, kadén ngoyong. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek. Aduh, gelis-gelis nih. Ada gelis sang sabeh malih pedalem ibu-ibu né matadoh niki. Cek. Aduh, titiang kidik manten niki salut pisan nggih ring damuh iriki panjak Ida Dané. Pamekas panyembrama né wau, aduh. Cak onyang bekene di anu, aduh. Aduh. Ada madan nyén, Pak, ini nyén to. Wah. Aduh. Menyang-menyang panyembrama di muka, né cenik jeno. Dorene ané gedé, ané landung. Kéweh di pesu. Ané di muka pada di bawah pasti kéné. Ané pada lantang. Lah, palu timpal. Aduh, tapi semangat luar biasa nggih, aturang ayah. Tepuk tangan untuk panyembrama nuun. Apa lagi buku naé? Kan gong wis pebeki masih. Pahan udah dilangsé mara panyembrama si malu napa kéné, makenyam, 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 kéné. Gampang. Pelungé kung lolot, lendong, lendong, lendong. Ada né paling lantang, ada paling lantang jero tinjah mesti meklebu gula. Aduh. Tapi walaupun kénten tidak mengurangi rasa bakti ya. Oké, ané PKK wénten rejang renteng untuk panyembrama ya niki bisa sisian kalau nika dadi nggih. Tapi langsung sisian ngereh tuh langsung. Wah. Aduh. Angan nggih. Sang Hyang amunika dumun, Ida Dané nuénang. Nggih, pamekasané mangkin. Wénten titiang iriki dados wang jero ring Puri Girang. Ngiring sapamargin Ida Sugra Pakulun Ida Walunarta iriki. Sané ngwasa-ngwasi jagat Girang. Ida madué putri sinunggal sané mapesengan Ida Diah Ratna Mangali. Sané mangkin duaning sampun panumaya, pinih becik Ida Diah Ratna Mangali jagi tampil iriki. Aratu. Dwagung Sri Palungguh Cokor I Déwa. Duaning sampun antaran antuk titiang. Durus medal Ratu. Nika coba, guys. Inggih durus Ratu. Titiang sampun nyantos anggan Ratu. Titiang panyeroan duéné. Déwa. Duh kapan titiang purun nunanin yatna, titiang setata siaga. Ngiring anggan Ratu. Ajeng Ratu. Aturi lampahi. Inggih durus, titiang wantah sairing. Ratu. Saking semitan Palungguh Cokor Déwa. Keni antuk titiang narka. Sinah sampun sungsut ring sajeroning kayun Ratu. Durus telin titiang pawecana. Sampun napi sané mangkin kayun Ratu? Bibi, beneh pesan buka atur bibiné. Né jani, sing ada telu dadua ané lakar baosang geleh, melahan pesan ningeh. Titiang sampun siaga, Ratu. Ya, Ratu. Tan sipi kadi rasa sungsut kayun gelah ané jani, Bibi. Sapunika, Dék Jani. Niki Dék Palungguh Cokor I Déwa. Kadalih nyalanang ané madan panestian. Nika té mawinan urung dados rabi mrika ka Kediri, Ratu. Kabayang-bayang raris ketundung, I Ratu kawaliang malih mriki ka puri Girahanga, saluapi titiang Ratu. Sakémaon, sakadi purun titiang mapungu atur. Ngiring ja sané mangkin, atur indik puniki ring Ida Anaké Lingsir. Titiang kalintang tambet anggén Palungguh Cokor I Ratu. Buang jero, ngiring mamargi, titiang ngiring atur ring Ida Anaké Lingsir. Yén tuhu samangkana, aturi lampahi kula. Ya, yéning sapunika, ngiring-ngiring sané mangkin. Aturang indik puniki ring Ida Anaké Lingsir, ngiring nangkil, Ratu. Hyang Betari ané paling kasayang, madan I Luh Arum. Yén montoté suécan Ida Hyang Betari taén, sing nyak malu nangkil. Inan males. Yén ada ja gaé, melaib, pada orénin. Ada ja makan-makan, pica pang ya paling sing malu. Lén pelit. Ja kadén puluh ané Arum dotono. Jak, jak nak buduh aja. Rai! Jak jelék-jelékan bayang ditu, Rai. Ngéné. Dong, yut. Kawan-kawan nyai ngéné, ngéné, ngéné. Bisa né, Pak Dini né, aro né. Dah, uyut, Pak Dini. Pedalan gelung, pedalan gelung, gelung né kenyang ngoyong, sing misi bos, rat, rat, rat. Aduh, borin tengoh baya, Pak, beketan. Nang dini, nang dini nyawang nyi nyén to. Macam nang dini to. Pejalan to tawang nyi. Nyejo nang dini nyén. Oh, dong peceleng to. Oh, nyi. Oh. Tapi pejalan yang penting kan gelor, gelar, gelor, gelar, gelor, nyai sembangan. Maro cang bangun né tawang nyi. Aduh, adi lamis kéné cara mantuné Sarmi nah. Nyalah mantuné. Masak yang konén, ngapat konén, mabanten konén, emang nyonyo konén tawang nyai. Wih. Emang nyonyo né. Ah, emang nyonyo? Nyén tebang nyonyo. Kurang né. Aduh, masa ngayah libur, libur. Aduh. Tawang nyi. Ah, caplok nami, eh. Aja, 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 aja. Pasang cetro mungut, eh. Eh, bungut. Wéh, derai uyak tai, ba, wéh. Uyak tai. Kelar gelor nyai ditu. Nyén, eh. Yak, yak, bo. Yang nyén, eh. Yak, yak. Ah, pasti gong rainé ulung né. Pak Dini sing. Mantun Mén Sarmi sing. Ngawak, ngawak, nyi mantun di Sarmi. Awak nyai to nyén to. Nyén Sarmi to. Kenal aja Sarmi. Aduh, ini orang, itu kelar keluar nih, itu. Derai. Mé Sarmi, alih mantu Mé Sarmi. Yo laku Mé Sarmi né. Tapi memang acungan jempol né niku, eh. 8 uling Januari pun mriki. Ah, si beling mbok kewang urang kéné. Wéh, uli yang beling ya, Rai. Yang bejeja aja ten dia menjak rian keruron panane aja Bu Ayu Bang Nanang. Aduh. Rai. Iya. Ayang, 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 mana ditu? Cek. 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 Karo cicing, weng, weng, weng. Yang kal pesu jani, yang kal pesu jani, yang kal pesu jani, Rai. Oh, kal pesu jani. Ah. Ija pusuang kal. Ija deh luang nih pusuang nih, ah. Di sisi apa di tengah? Aduh, lamis nih. Kan coba takonin jawab di sisi apa di tengah luang nih? Nén takon sekan gong muda-muda, lu ja ya pusuang. Eh, nek, nek tutun Pak Gangsar takoné. Halo. Wah, udah mesti ngejar gedé, lega, gedé, gedé, gedé. Udah mesti lega, gedé, gedé nih. Ah, nah, mak ajak liku penyanyi dedak-dedak, kena pernah tiga, saya gambar saya engken. Hei, hei, buka sedoh, doh, doh. Wéh, ngujang, aduh, ngulek li kalau jani, eh. Pelit dia jam daso, lek li, lek li. Sing adi lali, lali duduk. Adi ngomong lali, lali duduk. Hah? Ija pusuang lung né wi. Tengah, nggak tanggung jawab. Wah, dudur pusuang. Nyak pak nyak nyak anggit kena. Ada bapak, bapak tu pati kéné, ke Kintamani kéné. Eh, apa dah né? Apa dah tu? Ada, Bo. Sing ingat, Bo, Bo. Ah, di tengah koné pusuang. Di tengah pesuang, bojol yang idal uli sia bulan tawang nyi. Jak di tengah, di tengah yang kal pesu jani. Pragina aja awal lu natau, wau jak ngoyong-ngoyong. Bé mani jaket awan jaket lon do. Melintang terus kéné. Ngoyong, Pak, ngoyong, beleng ya beleng gulung. Kéné terus ngidang. Jak linar anak pura. Dek Rai. Oh. Siaga, siaga Nyai, Dek Rai. Oh, larang nih. Yang kal pesu, jani yang kal pesu. Ah, jani ba édéng ini, ba sia bulan latihan. Jangan mengecewakan, ayo, semangat. Oh, jani siaga, siaga, Nyai. Eh, kurang nih, panak ketelu ba dini mabalih, matua apa? Saya nak kencanang panak kali latihan harus tampil yang terbaik. Ini kan caranya tuh. Bila perlu tambah kejar nanti. Ah, oh, tepuk tangan buat dia. Suksma. Semangat deh penonton, weh. Thank you. Arigato. Tangannya misi. Weh, jatuh di gua pesu. Weh, kata anyang-anyang tuh, weh. Enggal, enggal, pasal enggal ujan. Siaga, siaga, Nyai. Lautang, lautang. Pusang aning. Rarisona. Ayo, sing ada lawan. Hei, tepuk tangan dulu. Ah, ida dané nu enak niki, liku baru sampun madué, galuh sampun madué. Nunggu condong ya désa rai jane yang niki malih ngaé weh. Ada lain. Ada lengkap berdua, kan. Adi ini jam munyi kan ngiling dunia. Weh, main ulen memunyi. Ya kan. Jegég yang Dek Rai. Jegég. Caranya jegég yang ini Dek Rai. Jegég ini cara Dewi Sri. Dewi Sri. Ah, Dewi Sri. Sri apa tuh, Rai? Dewi Sri S3. S3? S1 apa tuh, Rai? S1 seriat-seriut. Goban Nyai seriat-seriut. S2. Serencang-serencang. Ih, Dewa Ratu. S3. S3 napi cucun tak gangkar. Lanang srendeng koné. Iya, jeg ngawag-ngawag Nyai weh, taén bungut Nyai totonan, bekisik. Wah, ujang kisik keben lagi bungut. Muda berdua apa bungut? Amoné jegég yang jani Rai. Kan sang udan, yang apa jegég nyanyi Rai? Oh, jegég banyak tak boleh dia nah. Benar kéné dinang nemu pepal lo nyang jegégnya banyak apa? Ah, Nyai. Ya, jegég-jegég kéné Nyai sing penawang. Ya, kan, kan. Apa gitu, Bang? Ah, cara ngangkat jegégné. Ah. Cara bunga nada. Ah. Nawang bunga nada. Apa tuh? Lumut. Ya, lumut, lumut ngawag Nyai weh. Apa bunga nada lain ke lumut? Nawang Nyai apa nih? Apa? Lading nih nawang Nyai. Lading, ladang, ah, nya, ah, pas, pas, pas. Ngawag, ngawag Nyai kan. Nah, lautang. Dek Rai, ayo. Sing ada lawan. Pusang aning, asongeng, akas samping. Iya, dia tuh songeng ke samping, busung. Kondén buduh sanget. Mara 90%. Nyén tukang tuk ini? Eh, aman, Cang. Aman, aman, aduh, diam, diam. Eh, aduh, gong gedé, wé. Aman, aman, Pak. Yang masih demen yang tuk di sini-sini, kéto, tuh. Hah? Tuk, kéto harus gedé, tawang. Wih. Pulang, main cepat. Wih, suara gedé di mana mantun Min Sarmi, ya. Awas, tuh, sing gedé, nah. Kelalih mepokmu. Ais, ais. Ais, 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 ais. Duk. Pas kajajan tukang lenduk, eh. Masih kéné, masih kéné tangan. Ijo dek, Duk. Santai kan, Duk. Tuh, nih, Rai. Carané, nggih. Raba-raba dumun. Ija ja wénten muk-muk, menyemuk-muk. Nika betul, nah. Terus yang dina muk-muk né tuh sih gitu, beng, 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 beng gitu. Dina muk-muk né nah tuh. Kenyal dia yang ngejar lek duni né sing toto ya, Rai. Ulang né cepet, kan? Ku apa nagih? Kerasa, kan? Kenyal bungutné mau munyi lek duni, kawan. Kéngkén ulang apa bungut dua. Duh. Eh, buang. Ya, tepuk tangan dong, mun niki, ya. Kanggo tiang, ya. Aduh, sungsung, ya. Uli sia bulan, berai baru bakatnya tuh, tawang, ya. Aduh, nih semangat, nih. Biar hujan, biar nengken. Aduh, Dayu Covid baru lewat. 9 bulan, pidan, kéngkén perjuangané, pang idang jani tampil yang terbaik gitu, Nai. Saja uli di belingnya, Bang. Maro lejani, tak katet kok, itu, Nai. Pokoknya lalu, panak, anu. Kéngkén, panak yang cuma aja matuannya I Sarmi itu, orang Nyai, itu nih. Obat tablet Nyai, Nai. Ayo, ulah gitu, Bu Sarmi jegég kok. Jegég. Asal banyak embu jegég orang. Gua banyak embu orang jegég yo. Kamu harus bersyukur lah mantu, ngelah mantu Bu Sarmi. Saja tuh, Rai. Oh. Jadi ketonya orang embu mana yang kalian pakai? Makanya baik-baik ngajak matua sih tadi ya, geng matua tuh. Ya, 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 kan matua. Ya, paling bisa, ya, paling bisa ngomong. Ya, paling bisa ngomong, kayak nengka cuma kerah aja matuané. Awang-awang, Nyai. Apa cang kéné, menceng cang apa aé, ada matuané, Nyai? Ini ya, kan tuh perlu ngalih ke, untuk né luwung kan gitu. Yo, selisih pendapat ada gitu, sing ngéngkén. Nah, jani pas ngaran hujan sih gitu. Hujan nih? Dulu akal hujan nih, kang onyang mah kesu. Oh, gitu. Nah, sekondén jani raga nangkil ring Ida Hyang Betari, kéngkén kena ila rarung, jalan malu magendu wirasa, jak tiang dini. Onyang adi payah tu rarung.